Ынчангаштың болза силерге эки хүннүң мендизи-биле. Бистер болза ам шажынчы болза өөрүшкүлүг эки медээ бар. Ол чүл дээрге-ле ам сентябрь 19-тан 29-ка чедир Херел спорт залынга мандала деп ыдыктыг болза ёзулал болур. Ол бо мандалал дээрге Манчү-Шри бурганның болза мандалазы. Манчү-Шри бурган дээрге-ле эртем-билиг, мерген угаанныг болзун дээн ындыг бурган-дыр. Мен бодаарымга, шупту өөреникчилер, сургуулдар мерген угаанныг турар ужурлуг, шупту улуг-даа кижилер болза амыдырал-чуртталганы билир, өөренир апаар дээш мерген угаан кижи бүрүзүнге херек. Оон дараазында чүл дээрге-ле ам мандаланы кээп көрүп аарга-ла, дыка улуг айдыс, арыглаашкын болуп турар. Кижи херек кырында бодунуң назы-харын билбес, аарыг-аржыын билбес, кандыг эки багай манап турарын билбес. Ынчангаш мандалага кээр дээрге-ле ам шупту экизин көвүдедип аар. Янзы-бүрү билдингир бистер багайны бодап турар бис, чугаалап турар бис, кылып турар бис. Ооң адын болза нүгүл дээр, бачыт дээр. Ынчангаштың бо мандалага кээп, тейлеп, номга олуруп аарга болза ам, кижиниң ол багайны бодаан, чугаалаан, кылган нүгүлү, бачыды болза эвээжей бээр, чок апаар. Эки болуп турар. Чүге багайны кылбас ужурлуг чүл дээрге? Чүге дээрге ам кандыг-даа багайны бодап, чугаалап кылырга, хинчек, човулаң. Кандыг-даа багайны бодап, чугаалап кылырга, бодуңга, өскелерге болза берге, багай болуп турар. Ынчангаш ону кылбас ужурлуг деп өөренир ужурлуг бис. Ону кылган чүве болза, багайларны кылган чүве болза, оон адырлыр кылдыр өөренир ужурлуг бис. Оон аңгыда бо мандаланы хүнзедир көрүп кээп болур, тейлеп, чалбарып. Оон кежээниң 6 шакта болза улуг өөредиглер болуп турар. Оон кежээниң 7 шакта шуут улуг номнар болур аан. Мен бодаарымга, ол кежээ 7 шакта улуг номнарга кижи бүрүзү кээп турар болза, болза-даа эки, болза-даа аянныг, болза-даа эки болур ужурлуг аан. Болза ам Тываның Камбы лама эргелели чалап каан, бо башкылар болза ам үргүлчү кээп турган башкылар-дыр. Олар болза Индияда Томан дээр ындыг хүрээден келген, баштыңчызы болза Ярпел Ринпоче деп башкы. Олар, билдингир ам, олар болза биске, тыва чонга, тыва чуртувуска дыка эки ажыктыг чүүл болуп турар. Кижи шажынны эки сайгарып билир чүве болза ам, канчаар-даа аажок улуг каракка көзүлбес шаптараазын моондактарны чайладып турар. Оон чугаа-домаазы база чечен, мерген, ажыктыг, дузалыг болуп турар, дыка эки, аянныг. Оон аңгыда ам билдингир ийе, бо башкыларны база ам анаа маа кээп көргени дээштиң, дуу кирип алган, эмчиге кирген, башкыга кирген, айтырыг, сүме алганы дээш база ийе, кижи өөрүшкүзүн илередип болза, өргүл салып болур. Кандыг-даа өргүл салып болур, аъш-чемниң-даа өргүлүн кылып болур, акша-көпеектиң-даа өргүлүн кылып болур. Оон аңгыда бо хүрээде болза бистиң ам дыка хөй башкыларывыс өөренип турган. Бо сөөлгү 20 чыл дургузунда ам 70 хире болза тыва лама башкылар өөренип турган. Оларның ийизи 16 чыл иштинде өөренипкен, билир силер, ол болза ам Уржанай Долаан башкы, Доңгак Женя башкы, дыка эки. Оон-даа өске өөренип турган-даа башкылар бар. Ынчангаш бо хүрээ дээрге-ле ам бистиң ам чүгле бо үеде сырый харыысалгалыг эвес, эрткен каш чүс-чүс чылдар дургузунда сырый харыысалгалыг болза улуг өөредилге чери-дир. Оон аңгыда ам бо башкыларның кол сорулгазы дээрге-ле ам эртен оттуп келгеш, кежээге чедир бодап турары шупту амылыгларга дузалыг болзун деп турар, чугаалап турары шупту амылыгларга дузалыг болзун деп турар, кылып турары шупту амылыгларга дузалыг болзун деп турар. Ынчап кээрге мындыг кайгамчыктыг эки угаан-бодалдыг, сагыш-сеткилдиг болурун болза бо башкылар өөренип турар. База ол ышкаш бистиң тыва башкылар, тыва чүдүкчүлер өөренип турар. Чүге дээрге кижи бүрүзү эки чурттаксап турар, эки чурттаар дээр болза, албан эки угаан-бодалдыг болур, сагыш-сеткилдиг болур, аажы-чаңныг болур, сөс-домаа ээлдек, эвилең, ажык-дузалыг болур дээштиң. Шуут долузу-биле чүгле эки талалыг болур ужурлуг аан. Чалап тур бис, келиңер, тейлеп, чалбарып, амыдырал-чуртталгаңарда болза ам аас-кежикти кылыңар, шаптараазын моондакты чайладыр ажылдардан база эңдерик кылыңар. Шупту силерден хамааржыр. Ынчангаштың ам эки үүлеже шуптуңарны кыйгырдым, эки ажыл-херек, мандала, тейлээшкин, чалбарыгже келиңер, кыйгырып тур бис, чалап тур бис. Ол база эмчи келген, бо эмчини көөрүмге, давлениеден эмнер алган келген чорду. Тывада болза ам давлениелиг улустар эңдере, сонуургап эмнедир болза ам, болза-даа кайгамчыктыг эки, ачылыг, дузалыг.